Assalawma áleykum, jańaǵı ushırasıw qatnasıwshıları. Búgingi qádimgi ushırasıwdan maqset bul Agrobankte házirgi kúnde berilip atırǵan kreditler boyınsha. Birinshisi, qádimgi bizneske birinshi qádem degen 5 millionlıq kreditimiz bar. Bir jılǵa 25 procentten 5 million sumǵa shekem beriledi da. Jumıssızlarǵa beriledi. Hám ózin-ózi bántlegen bolıw kerek. Búgingi kúnde ózi joq. Eger aldın jumısta islegen bolsa, keminde 2 ay aldın jumıstan shıqqan bolıw kerek. Jáne budan basqa ekinshi kredit, bizneske kómek degen. Onıń maksimalnıy summası 17 million sumǵa shekem da. Ol, onıń múddeti biraq 4 jılǵa, 6 ay lьготный dáwiri bar. Oǵan ya kepil, ya suǵırta boladı da. Ol hám jańaǵıday jumıssız bolıw kerek, ózin-ózi bántlegen bolıw kerek. Odan keyingisi máhálle loyihası degen. Maksimalnıy summası 50 million sumǵa shekem beriledi da. Kredittiń múddeti 5 jılǵa deyin, lьготный dáwiri 2 jıl. Onıń hám payızı 25 payızdan. Ol hám jumıssız bolıw kerek, jańaǵı ózin-ózi bántlegen bolıw kerek ta. Ol hám tek kepil menen shıǵadı, biraq suǵırta menen shıqpaydı. Jáne yuridicheskiy klientlerge 312-qarar boyınsha 100 million sumǵa shekem kredit beriledi da. Keminde bir jıl islep turǵan firmalarǵa beriledi. Atında kredit bolmaw kerek. Kredit tariyxı taza bolıw kerek ta. Buǵan biraq zalog esap soralmaydı. Kimde sorawlar túsinbegen? 30 million shárt malǵa berilgen kreditler bar ǵoy. Onday jeńillestirilgen kredit bizlerde joq ta. Bizlerde tek jańa banktiń esabınan beriletin jańa 25 procentlik maksimalnıy 50 million sumǵa shekem beriledi. Bul bayaǵı 33 million degenler. 50 millionniki 2 jılǵa deyin. Awa, lьготный 2 jılǵa deyin. Общий múddeti 5 jılda. Общий múddeti. 25 payız. Neshe kepil menen alınadı ol? Maksimalnıy eki kepil, bolmasa bir kepildiń aylıǵı jetse, bir kepil da. Aylıǵın esaplap, kepildiń aylıǵın esaplap, sol qansha summa ala alatının aytamız da. Endi sol 5 jılǵa dep atırmız, 50 million dep, sol 50 million emes, mısalı, keregimizdi alsaq bola ma, 20 million, 25 million, 30 million dep. Endi joqarǵı summası 50 millionǵa shekem. 50 million sumǵa shekem. Ne istewińiz kelip shıǵıp ta. Awa. Sharwashılıq penen shuǵıllanasız ba, islep shıǵarıw ma? Sodan kelip shıǵıp beremiz. Mına máhálle, bizlerde házir bes máhállege eki máhálle bankiri bekitilgen. Solar úyrenip shıǵadı, sóytip tapsırma beredi. Sonıń menen shıǵaramız. Sóytip, olar jáne usı Agrobankke bekitilgen máhálleler bar da. Aqterek, Darsan, Qutankól, Taqırkól, Úlgili mákan. Tek sol bes máhálleniń adamları bolıw kerek ta. Awa, bizlerden shıǵıw ushın. Общий rayonda 13 máhálle bolsa, sonıń bes máhállesin de bizlerge berip qoyıptı da. Tek sol bes máhálleniń adamlarına kredit shıǵadı. Qalanıń júzin qaplap bere ma? Yoq, rayonlıq 13 máhálleden banklerge bólip qoyıptı biz. Mısalı, Natsbankke tórt máhálle, Turan bankke úsh máhálle, bizlerge bes máhálle, общий 13 ǵoy. Xalıq bank, Turan bank, Natsbank, sóytip Agrobank, tórt bank usı rayonǵa bólip berip qoyıptı da. Sonı kámbaǵallıqtan shıǵarıwımız kerek. Rawajlandırıw. Plastik jasap beredi ǵoy. Awa, bizlerde sol 5 millionlıq, 17 millionlıq, 50 millionlıq bárin jańa plastik esap beredi. Jańa 17 millionlıq degen hám sol máhálle arqalı alına ma olar? Awa, úshewi de. 17 millionlıq 4 jılǵa beriledi, 50 millionlıq 5 jılǵa beriledi da. Ana 312-qarar boyınsha 100 million degen, ol nege qaramaydı, ala beredi. Biraq bir jıl obrot bolǵan bolıw kerek, islep turǵan firmaǵa beredi. Fermerskiydiń atınan bolǵan ma? Fermerskiy bolsa boladı, biraq ne, imtiyaz krediti joq. Yoq, yoq. Islep, obrot qılıp turıptı, iya. Beremiz. Ne menen shuǵıllanasız? Bizler malǵa da, malǵa. Sharwa. Neshe million dep kerek boladı? Bilmeymiz endi, sonı oylasıp atırmız da, házir qaysı kredit sol boladı, sol soyaǵına qarap alıwımız kerek. Bul sol 312-qarar bolsa, 20 procentten beriledi da. Qádimgi nesi bar ma, lьготный dáwirin ózińizge qolaylı tuwrılap alsańız boladı da. Kredittiń múddeti общий 76 ay boladı da. Sonıń maksimalnıy maksimalnıy 28 ayǵa shekem lgotnıy qılsańız boladı. Yamasa qáleseńiz 12 ay, qáleseńiz odan hám az. Kóp, kóp, kóp ay lgotnıy qılmayman deseńiz de, lgotnıy ay az bolǵan sayın ayına tóleytin summańız azǵantay bola beredi da. Jańaǵıday sharwashılıq boyınsha bolsa, jańaǵıday. Máhálleden ala almaydı. Onı общий summadan bir ǵárejet anıqlap qaytarıwǵa boladı ma? Awa, awa, qálegen waqıtta. Sol aydıń tóleminen artıqsha tóleseńiz, ústindegisi, основной summadan qaytarıp beredi. Awa, основной summadan qaytarıp beredi.